uMalikole Khalideni, imbaleki ephuma kwiqela i-Old Selbornian Roadrunners elizinze e-East London kwiphondo i-Eastern Cape, uzimisele ukuwonwabela umdlalo we-Comrades Marathon wakhe wokuqala. Le mbaleki sele ibonakalise ukuba inako ukumelana nobunzima obufana nobo bufunekayo kule marathon. Nangona lo iza kuba ngumdlalo wakhe wokuqala kulo msitho omkhulu, uKhalideni akaziva enoxinizelelo. Endaweni yoko, uceba ukubaleka ngobuchule, umonde nangokuzimisela okukhulu. Ukuza kwakhe kwi-Comrades Marathon kulandela iziphumo zakhe ezincumisayo kumdyarho we-Total Sports 2 Oceans Marathon, apho waphuma kwindawo yesibhozo. Emva kwelo xesha uthathe ikhefu elincinci ukuze aphumle kwaye ngoku ubuye enamandla amatsha. uKhalideni uthi uza kusebenzisa amava akhe, ingakumbi indlela yokubaleka ngomonde, ukuze awugqibe umdyarho ngendlela ebalaseleyo. Okubaluleke ngakumbi, uKhalideni uza kubaleka enxibe izihlangu ezintsha zakwaNike, iVaporfly, azithengelwe ngumkhaya wakhe uGordon Richter. Ezi zihlangu ziza kumphakamisa kakhulu njengoko esilwa kweli nqanaba eliphezulu, kwaye uthi uvamisile ukufumana amaxesha amahle xa ebaleka ngezi zihlangu. Xa esima kumgca wokuqala umdlalo we-Comrades Marathon nge-14 kaJuni phambi kweCity Hall yaseThekwini, uKhalideni uza kuba ebaleka umdyarho wakhe wokuqala eneminyaka engama-34, nto leyo edibana kakuhle nosuku lwakhe lokuzalwa olungomhla we-10 kaJuni. Kule mbaleki eli lithuba lokwenza imbali, kwaye ujonge ukuwubhiyozela umhla wakhe wokuzalwa ngokudlala umdlalo ngendlela ecwangcisileyo. Champ, we are literally few days to Comrades. When you took a decision yoba after 2 Oceans uzaya Comrades, talk about how you transitioned in preparation yakho from recovering from 2 Oceans to going back to hard work for Comrades. Qala mangibulela ixesha oninika lona enkosi. I-decision yobaleka i-Comrades ithatha ixesha, khange ibe lula. But ke sahleli sithetha no coach ba Comrades kufuneka sibalekile ngoba ixesha lehamba. Iyakwazi into ubaleka short distances bude ungakwazi ufikelela kwi-2 Oceans and Comrades distances like ultra. So this year no ndiye ndaphela ndiyibona into yoba no i-Comrades mandiyiqale kulo nyaka. Kube lula ke because i-decision ndizoyithatha ngokuqinisekileyo after Oceans, after performance. But ibingathi i-performance yam into yoba uzibona ungena i-top 10 ngapha uphinde uyofuna no, bendicinga into yoba mhlawumbi i-performance yandixelela ukuthi ndizawukwazi ubaleka kanjani kwi-Comrades. Khange ube lula ke after Oceans because i-best time yam 2 Oceans this year. So i-best time, xa ubaleka i-best time ubaleka ixesha eli-fast, uphinde uzawuphinda uqala i-training ye-Comrades. And neminyaka hlezi ndibaleka, ndiqhela ubaleka i-2 Oceans, emva kwe-2 Oceans ndibuye ndiyophumla. So kulo nyaka noba ndiphumle 1 week ndabe ndibuyela kwi-training. So i-training e-Comrades khange ibe lula. Ndiyabona ngosesishikelwe yi-2 weeks before ibinzima kakhulu, kodwa ke sitreyinile, senzile kangangoko sinako. Enkosi. Uzibuilda njani wena for that? Because I'm calling it i-transition because into obungaqhelanga ukuyenza kwiminyaka engaphambili. No, mna ayikho. Xa nditsheka i-training ye-ultra ye-2 Oceans, nditsheka ne-Comrades because sikhe sazama uyistadisha into ye-Comrades before. I-distance abantu abakhe bayibaleka ngaphambili, i-winners, ne-training endiyenzayo ngoku, i-mileage weekly, akho mihluko ngako. So iyakhawuleza ndenzela lula uba no, xa ndiyidibanisa ayingekhe ndicinga uba ukuthi ayinondisokolisa ugqiba i-Comrades. Yes. I-discipline ibaluleke njani kule planning yoba usuka kwenye i-distance and ibe faster uya kwenye and are you maintaining that fast pace okanye uzawu-adapter since uyokroba okanye uzawu-adapter uba kwenziwa njani la ekhaya? Yes, i-Comrades abantu abaninzi ahlala abanye bathi no sikubonile ubaleka kakuhle ku-2 Oceans. Into noba nzima kwi-Comrades. Kodwa ke i-Comrades ne-2 Oceans khona umehluko omkhulu. Asingekho siyidibanisa, ziimarathon zimbini ziphinde zibe neekhilomitha, so akho lula. I-pace ye-2 Oceans ngeke ndikwazi uyisebenzisa Comrades. Xa ndiyicinga ndiyiyeke esithubeni ngeke ndikwazi uyisebenzisa. Kodwa
Ndinayo indlela ukuthi ndizawukwazi uyibaleka i-comrades ngendlela ndinayo indlela okwazi ndizawukwazi uyibaleka. I think eyokuqala i-comrades yam andinapressure inkulu kuyifinish i-comrades ngendlela erayithi. Then the next year ke ndibuye because if ngaba ndizifakele i-pressure xa ndingathi ndiyayiqala ukuqala bese ndikwazi ukukhompyutha ndithi ndifuna i-top 10. Yeah. Yes. Yeah. I-fitness yakho mhlawumbe masiye kwi-training uba unpack ii-areas obufocusa kuzo kwi-training. Ububaleka nje kuphela okanye ubusiya nasejimini, uya nakwii-physio nakwintoni? Okokuqala ndiye ndastika kakhulu kwii-hills. Ii-hills ndingastika kakhulu kuzo because iyaxela into kuthiwa yi-up run. So andifuna baxela kuthiwa yi-big 5 njalo njalo but andifuna ungena ndifuna ungena kakhulu kambe social media ndike andifuna uyazi abanye abantu benza ntoni njalo njalo i-pressure ndifuna uzifakela i-pressure. Okay. So yeah, i-physio ndizihambile and train i-gym kancinci ndiyile but khange ndibe mninzi because yokuqala andifuna ufaka izinto ezininzi until ndide ndiyibone yokuqala uba izandibeka njani then ndibuye next day this ndimneyazi uba funeke ndenze ntoni. So akho changes ziye zaninzi after i-Oceans okanye noyazi uba ndiya kwi-comrades. Ii-fears zakho zithini? Ndiyakwazi uba uliqhawe and uyi-top runner, you might not have fears but you are a human being. No. Sawubona. Yes, sawubona. Yintoni onomdla wayo ozimisela uyi-enjoya on race day? No, xa ndicinga i-comrades, if ndingayibaleka i-comrades because mna ndingumntu we-marathons and 10 kilometers, 21 kilometers njalo njalo. So if zawuthetha nge-comrades, ikhilo yokuqala let's say 86, 85 kilometers akho lula ungumntu we-short distances. So if ndingakwazi into yobana ndibe nomonde i-first half yam ngiyakwazi uyibaleka i-second half. But if ndiqale fast irace ngeke ndikwazi uyenza i-comrades because izawuba nzima kakhulu xa ungumntu we-short distance because ixesha lam kwi-marathon ngu-2:15. So angeke ndikwazi ubaleka njenge-marathon. So eyona nto inondonwabisa into yobana ndikwazi uyigqiba i-comrades. Uzawudibana nee-runners phaa ezinye ongazange wazibona because i-comrades it's one race edibanisa ii-runners from all over the world. Yes. Ithini loo nto? How are you going to interact with that? I-comrades ndike ndiyibukele kaninzi and ndiyazibona iindlela zobaleka. Yes, abantu abohlukileyo umzekelo ndibabonile iindlela zabantu bangenile abantu kwi-top 10 abaninzi bebaleka ngendlela zabo ezohlukileyo. Yes, zininzi umzekelo ndiza nestrategy sam kwi-comrades but xa ndifika phaa ndingakwazi usitshintsha like ku-2 Oceans ndandine-target yam but akwazi usitshintsha phakathi nendawo. But i-comrades andifuni utshintsha indlela endicinga uba izandisebenzela okanye ndingaphela ndingayi-enjoy i-comrades. Yes, zininzi runners ezohlukileyo ndingathi no hawu ubani akanothi but kule game ndifuna ukubaleka ngendlela yam ecinga uba izandisebenzela ndikwazi uyi-enjoya irace kahle. Uya kule comrades unezihlangu ezitsha okhona umntu okuphe izihlangu ungaphefumla uthini ngesosipho nento yobana ingaba zizo zazisebenzisa kwi-comrades? Siyakwazi ngumntu we-Nike. Yes, tata, okokuqala mandibulele kuGordon. Gordon usekomka. Sike before ndibaleke eLondon ukhe wangomnye umntu oye wakwazi undisapota kwi-trip yam ndandisiya eLondon. So before 2 Oceans ebefuna undisapota ngeteki before 2 Oceans but kwakhe ixesha phakathi so asakwazi uyakwazi ukuthenga iteki. Wathi no ndizayithenga le teki kwi-comrades. So yiyo ke le nto iyaphela endithengela and uthenge yona teki ndiqondayo uba ke amaxesha wam onke fast endiwabalekileyo kwi-running yalapha eSouth Africa kuphela even iLondon ndiyibaleke ngoNike. So ndicinga into uba iNike yeyona and uba ndinxibe iNike kwi-distance ithanda undibeka indinika amaxesha afast. So ndiyambulela kakhulu Gordon. Yeah. Masize kukutya okuthandayo before i-race enkulu njenge-comrades ne-2 Oceans. Yintoni othanda uyitya before i-race? Mhlawumbi uqala idina yakho before i-race, the night before i-race. Yabona kweli xesha lokutya and bendingumntu no emini like lunch time ndityana ntoni na mhlawumbi but not into like i-beef umzekelo but i-chicken yiyona nto
Pasta ibiyiyo eyona ndiyithandayo kwa-night before irace, so yiyona endiphatha kakuhle eracing kakhulu. Yeah. Ekuseni Ekuseni hayi sisonka esinepeanut butter and coffee, but zitya sekunzima because iba yi-pressure, so utya kungangeni, so 2-3 slices uqonda uba no right uhluthi. udilishana njani nala anxiety because xa uzobaleka i-race even noba uyi-social runner no, well xa uyi-social runner uba nayo i-anxiety it must be worse kwi-elite runners. Kakhulu because xa uzawukhompyutha i-pressure yakho uyabazi abantu ozawukhompyutha nabo, uyabahlonipha, uhlonipha i-distance le uzayi ixesha, itarget ozinike lona, zezo zinto zontathu. So and i-distance awukho lula because funeka uhambe ngepace ekhawulezayo ngalo lonke ixesha, uyithi okay ndizawuyenza njani le, so i-anxiety iba ngapha koqondo. Udilishana njani naye? Akho lula. Ndiye ndibe right noba after 10 kilometers eracing, but Okay. before irace hayi iba ngapha kwam. Kuye kuxa uqalwa ureyisa ke, then uqala ureyisa kube ngona ndiqala uba right, but before no andibe right. Uyi-top runner and une-experience apha kwi-running. Kwi-comrades kukhona imikhuba yakhona ye-rabbits. Uke wadilishana nazo kwezinye ii-races ngakumbi kwi-Two Oceans. At this level ye-elite performance, yintoni oyiplanileyo uba uzayimasterisha about obeya your own race strategy, ungatsalwa zinto zabanye? Yabona i-comrade yona ezinye ziqhela unditsala ii-distances, but i-comrade yona ndizama kangangoko uzakha into yoba ndingabhideki because uba ndisitsho laa distance inde. Noba ndingacinga ukwenza njani ndingenza njani, funeke ndenze ndibaleke irace yam, yiyona ke endisebenzela. Ndiyayazi i-pace, mhlawumbi uzawuhanjwa nge-pace endizabe ndiyibona mna uba hayi ilula, but second half izawutshintsha i-pace, and xa itshintsha i-pace ndibe ndingaqhelanga ubaleka laa distance izangandisebenzela, ndizawuphela ndingayinjoyi and izandistresa phakathi nendawo uba heyi if bendingaqalanga so ngekuthe. So ndiyazama uzakha kangangoko into uba ndikwazi ukuthi ndiyinjoye i-competition. Yes. Okay, all the best champ. Enkosi kakhulu. Udlale kakuhle eThekwini, eThekwini ukuya eMaritzburg. Enkosi kakhulu, mandibulele ngexesha lakho. Ngozi mfowethu. Alright, enkosi.